Yie oix laengz zingh yietc zungv fin-saeng, yietc zungv mienh muoz-doic, caux norm-norm jiu-baang ih hnoi daaih gapv zunv yiem jienv naaiv orqc. Mbuo hiuv duqv yie yiem Việt Nam nyei fai? Yie hnoi aengx yiem Việt Nam gauh lauh meih mbuo maah. Weic zuqc meih mbuo cuotv seix nor yiem Việt Nam, aengx maaih yie nor yie laengz yie se yiem Việt Nam. Aamen. Laengz zingh Ziouv. Ih hnoi yie haiz njien-youh gau, duqv caux meih mbuo yiem naaiv ih muonz. Ih muonz naaiv, yie mbuo sienx gorngv ih muonz Ziouv caux mbuo yiem naaiv ih muonz. Ziouv Yesu Giduc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Aamen. Ih muonz naaiv hnangv gorngv mbenc singx jaa yinh nor orqc. Mv baac Ziouv Yesu nor, ninh za'gengh hnamv mbuo yaac daaih hnamv oix daaih caux mbuo mbenc yinh nyei dorngx. Ziouv ninh yiem naaiv ih muonz orqc. Ziouv hnamv mbuo dauh dauh yiem Việt Nam orqc, yaac hnamv meih. Ninh yaac hnamv mbuo dauh dauh ih muonz maaih njien-youh yiem naaiv, maaih hmien yiem naaiv. Aamen. Yie mbuo za'gengh a'hneiv gau. Yie nyei auv mbuox heuc Monica. Monica souv jiez sin bun jiu-baang mienh muoz-doic mangc orqc. Monica souv jiez sin fai? Naaiv nyei auv mbuox heuc Monica orqc. Yie mbuo maaih biaa dauh gu'nguaaz, maaih 11 dauh fun. Aa^le^lu^yaa. Yie sienx gorngv 12 wuov dauh nor ngam yangh jauv taaih. Hnangv naaic yie mbuo za'gengh a'hneiv laengz zingh Ziouv camv gau. Yie mbuo za'gengh a'hneiv ih muonz daaih taux naaiv duqv buatc meih mbuo dauh dauh njien-youh baengh orn duqv yiem ih muonz naaiv. Ih muonz nor yie oix gorngv norm zingh ginx. Mv norm zingh ginx gorngv taux yietc zungv, mv norm zingh ginx gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix njiec baamh gen daaih benx fu'jueiv, cuotv seix yiem maaz-zoh njiec daaih njoux mbuo dauh dauh baamh mienh nyei zuiz. Ninh maaih ninh nyei gong. Ninh daaih ei Ziouv Ging-Sou nyei waac gorngv. Ziouv Yesu ninh daaih mborqv baaic Saadaan nyei, hingh jiex Saadaan nyei sic, hingh jiex Saadaan nyei qaqv. Da'nyeic nor, Ziouv Yesu daaih hingh jiex mienv nyei gong yiem naaiv baamh gen. Da'faam nor, Ziouv Yesu daaih bun mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn. Aamen. Ziouv Yesu ninh daaih, ninh cuotv seix yiem naaiv baamh gen mborqv baaic Saadaan nyei qaqv, lorz dongh mingh dorngc jauv nyei mienh, bun mbuo njien-youh yaac maaih orn-lorqc. A'hneiv gau, Ziouv Yesu ih muonz caux mbuo yiem naaiv. Ninh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, ninh aengx nangh daaih mi'aqv. Ziouv Yesu ninh hingh jiex daic nyei qaqv. Zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, yietc liuz yiem, mv goiv yienc nyei Ziouv. Ziouv Yesu ninh bieqc norm dorngx. Aamen. Ziouv Yesu mingh taux wuov norm dorngx wuic dorngh, wuov norm dorngx thành phố mbuox heuc Naa^saa^letv, dongh Ziouv Yesu cuotv seix nyei dorngx. Ninh koi Ging-Sou daaih gorngv, yie oix meih mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou daaih mangc yiem Ging-Sou fiev jienv gorngv dongh Ziouv Yesu taux wuov norm dorngx gorngv nyei ziangh hoc. Yiem Lugaa Sou 14 zaang 16 yiemc, Ziouv gorngv hnangv naaiv. Oix mbuo mangc yiem 17 wuov yiemc mingh oc, yiem 17 wuov yiemc mingh. Maaih dauh zouv njunc sou wuov douc waac mienh, I^saa^yaa nyei sou, bun Yesu. Ninh ziouc koi daaih lorz buatc fiev jienv naaiv deix waac, Ziouv nyei Singx Lingh caux yie yiem, weic zuqc ninh ginv yie daaih zunh kuv fienx mbuox mienh jomc mienh. Ninh paaiv yie daaih zunh mbuox meih mbuo, ninh mbuo oix zuqc bun bungx cuotv, yaac zunh kuv fienx bun m'zing maengh mienh, ninh mbuo haih mangc duqv buatc, yaac bun zuqc mienh doqc zoux hoic wuov deix nyei duqv bungx nqoi. Aengx zunh gorngv Ziouv nyei en nyei hnyangx taux aqv. Yesu doqc liuz, ziouc njunc jienv sou bun goux bun dongh mv nyungc bun jiu-baang mienh mbuo goux zueiz njiec. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haiz liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ninh ziouc gorngv aengx mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haiz liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ih hnoi cuotv daaih doix diuc nzengc. Aamen. Ziouv Yesu njiec baamh gen naaiv, ninh bieqc naaiv norm domh wuic dorngh bun mbuo zuiz-mienh duqv bungx nqoi. Aamen. Weic mbuo, meih mbuo maaih hmien ih muonz yiem naaiv, meih mbuo zuqc ziux gunv jienv hnyouv. Maaih deix hnyouv nzauh, hnyouv kouv, nzauh kouv, zuqc mienv hoic, zuqc mienv haeqv, maiv hiuv haiz hnangv haaix nor biaux duqv ndutv nor. Ih muonz yie maaih diuh jauv gorngv mbuox meih mbuo. Meih mbuo, ih muonz nor bun meih mbuo biaux ndutv. Meih mbuo yaac oix duqv bungx nqoi. Meih yaac oix duqv buangh Ziouv. Ih muonz yie maaih norm ih muonz. Meih mbuo oix duqv buangh Ziouv Yesu ih muonz. Ih hnoi nor, Ziouv Yesu ngaih yiem naaiv, souv jienv naaiv. Ziouv gorngv hnangv naaiv mbuox meih, Yie dorh bungx nqoi daaih bun meih. Aamen. Yie mbuo ngaam gorngv nor, Ziouv Yesu nor, ninh za'gengh tengx mbuo guangc ndutv nyungc-nyungc sic orqc. Mborqv baaic Saadaan nyei qaqv. Yie mbuo ngaam gorngv naaiv dauh Ziouv Yesu bungx nqoi duqv bun mbuo dauh dauh baamh mienh yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc Ziouv Yesu daaih bungx nqoi bun mbuo orqc. Yie gorngv aamen orqc. Ziouv Yesu daaih bungx nqoi bun mbuo dauh dauh orqc. Maiv hiuv duqv gorngv mbuo butv baengc butv naanc zuqc naanc zingh hoic yiem naaiv baamh gen fai. Ziouv Yesu daaih taux bun mbuo m'zing maengh mienh duqv buatc. A'hnoi mbuo mangc buatc Ziouv Yesu daaih zorc longx. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu yaac zorc longx bun meih mbuo dauh dauh. Ziouv Yesu se yietc dauh domh ndie-sai mienh. Yie gorngv Ziouv Yesu se yietc dauh domh ndie-sai mienh zorc longx maanc mienh nyei baengc. Ih muonz Ziouv Yesu yiem naaiv ih muonz. Gaengh naaiv duqv ziex hnyangx. Yie ngaam mangc vô tuyến yiem truyền hình orqc. Yie buatc maaih wuc tai nạn nor, cuotv yiem wuov Ukraina orqc. Wuov hitv yie buatc maaih vụ nổ yiem laaic orqc. Bun nor vụ nổ naaic ninh bun wuov deix qiex ndongc naaic cuotv ga'nyiec, hàng cin laanh zuqc daic, dongh vụ tai nạn laaic. Camv dauh longc qaqv nor, công an longc qaqv mingh nduov wuov goux mv bun, mv baac ninh nyei phóng xạ naaic nduqc dangh hnangv daic ziex laanh mienh luonv, nduov wuov ga'nziex mv mingh orqc. Yiem yie mbuo nyei deic-bung nor, maaih norm thành phố, yie mbuo hiuv dingc gorngv ninh ziouc zuqc haaix laaic. Norm thành phố laaic heuc Gomel. Yie mbuo sienx gorngv 25% phóng xạ yiem laaic zuqc nyiemz phóng xạ orqc, khoảng 25% dân. Chất phóng xạ yiem laaic ninh cuotv yiem buangv norm thành phố orqc. Tầm khoảng 6 hnoi nor, ninh mbuo buatc nor chất phóng xạ vụ nổ naaic yiem buangv norm thành phố. Yie buatc nyungc norm thành phố. Ih zanc hnoi nor yie buatc nor yiem norm thành phố maaih camv dauh butv baengc, butv u yiem cơ thể. Lai-hnaangx maaih deix nor nyanc mv duqv, nyanc liuz butv baengc. Maaih deix maa nor mv bun gu'nguaaz hopv duqv nyor. Weic zuqc nyor nor zuqc nyiemc ninh nyei forng-saic liuz, gu'nguaaz hopv liuz ziouc butv baengc. Za'gengh haiz nzauh bun norm thành phố và maaih norm hnoi, Ziouv gorngv mbuox yie hnangv naaiv. Ninh gorngv, yie haiz Ziouv gorngv hnangv naaiv, yie zuqc mingh taux norm dorngx, njaaux taux Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu njoux duqv ninh mbuo yaac zorc longx ninh mbuo. Naaic se Ziouv gorngv mbuox yie hnangv naaiv. Ziouc hnangv nor cuotv forng-saac naaic ninh cuotv buangv nor thành phố oc. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Ziouv. Yie jangx lauh haic dongh yie mbuo taux-laaic. Maaih 3000 laanh zuov yie mbuo, dongh yie mbuo mingh taux norm dorngx njaaux Ziouv Yesu nyei waac. Yie mbuo njaaux taux gorngv Ziouv Yesu daaih bun mbuo baamh mienh duqv bungx nqoi. Laaix se 10 hnyangx da'nqaang dongh vụ tai nạn cuotv orqc. Yie mbuo mv bao giờ la'kuqv dongh wuov muonz yie mbuo mingh taux naaic norm dorngx naaic. Maaih dauh mienh sieqv butv baengc ninh nyei ndopv naaic, buoz-zaux naaic mv dongz duqv zueiz dongh wuov deix xe lăn yiem ndau bệnh viện wuov. Laengz zingh Ziouv orqc, yie mbuo daux gaux liuz, m'dauh auv ziouc duqv. Yie mbuo daux gaux bun dauh auv liuz, m'dauh auv naaic ninh ziouc souv jiez sin mingh duqv. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Ziouv. Yie mbuo gorngv Haa^le^lu^yaa. Yie mbuo mangc buatc Ziouv nyei qaqv. M'dauh auv nyei gu'nguaaz ninh nyei sieqv duqv 8 hnyangx. Da'yietv, ninh mangc, lần đầu tiên ninh mangc duqv buatc ninh nyei maa mingh duqv. Yie mbuo buatc ninh nyei m'gux naaic ziouc nyiemv. Ziouv Yesu yaac mingh taux ninh mbuo nyei biauv nyuoz. Liuz maaih dauh nqo yie laaic ziouc duqv. Maaih dauh nqo naaic ninh m'zing maengh duqv 23 hnyangx aqv. Liuz yie mbuo daux gaux, yie mbuo daux gaux tov Ziouv liuz, yie mbuo daux gaux bun dauh dauh liuz, m'dauh nqo naaic ziouc duqv m'zing maanc duqv buatc aqv. Maaih dauh auv nor ninh butv khối u naaic lomh nor mborngz nor liuz daaih yie mbuo daux gaux weic orqc. Yie mbuo gorngv, Ziouv Yesu, wuov muonz yie mbuo daux gaux weic bun dauh auv liuz nor, da'nyeic hnoi ninh ziouc duqv. Dauh auv naaic ninh nyei khối u naaic guiex aqv. Ziouv Yesu se dauh domh ndie-sai mienh orqc. Ziouv Yesu se dauh domh ndie-sai mienh. Ziouv Yesu zorc longx dauh dauh nyei baengc. Hàng cin dauh daaih taux ih muonz dongh yie mbuo njaaux zunh doz la'muonz laaix orqc. Yie mbuo mangc buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem njiec norm dorngx. Yie mbuo gorngv taux Ziouv Yesu hnamv mbuo dauh dauh baamh mienh nyei zuiz. Ziouv daaih naaiv baamh gen weic njoux mbuo maanc mienh. Ziouv daaih gorngv bun mbuo yiem naaiv Việt Nam mienh, Ziouv Yesu ndaix daaih. Ziouv Yesu daaih zorc longx dongh, Ziouv Yesu daaih bungx nqoi bun mbuo dauh dauh dongh baamz zuiz, waaic sic nyei mienh. Ziouv daaih guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Ziouv. Yie gorngv Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Ziouv. Yie gorngv camv nyungc waaic sic. Yie gorngv yie zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Kinh Thánh gorngv hnangv naaiv orqc, Ging-Sou yaac gorngv hnangv naaiv. Zoux camv nyungc waaic sic, mv baac Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz. Fih ndaangc yie mv baac zoux gorngv hnangv naaiv orqc, ih zanc yie se gorngv orqc. Yie ih zanc yie gorngv laaix bun ninh. Ziouv luôn guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Ziouv guangc nqoi mbuo nyei zuiz hlo jiex nyungc-nyungc. Laengz zingh Ziouv oc. Haa^le^lu^yaa. Yie gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih lamh hnamv, Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo dauh dauh hlo faix orqc. Haaix dauh dongh hnyouv mun zuqc mienv hoic, mv baac Ziouv hnamv mbuo orqc. Ziouv mv guangc haaix dauh. Ziouv hnamv mbuo dauh dauh, yaac hnamv mbuo zuiz-mienh, hnamv mbuo baamh mienh. Ziouv za'gengh hnamv mbuo. Yie haiz nor gouv gorngv hnangv naaiv yiem Thụy Điển nyei deic-bung. Mv nor gouv gorngv hnangv naaiv, Yie haiz hnamv camv hnyangx. Maaih dauh gorx yiem yie laaic ninh dorngc zuqc hlo gau, ninh zuqc duqv 15 hnyangx. Ninh haiz gorngv, ninh haiz ninh maa mbuo gorngv rất giàu yiem bun ninh oc. Mv baac ninh yiem gu'nyuoz duqv nor, ninh duqv buangh Ziouv Yesu, ninh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei fienx liuz, ninh duqv goiv hnyouv. Liuz domh 15 hnyangx ninh fiev kuaaiv thư bun ninh maa. Ninh fiev kuaaiv thư gorngv naaiv, Maa, yie haiz giàu gau. Laaix yie mv muangx waac mv baac laaix zoux bun maa mbuo giàu. Taux da'nyeic hlaax nor yie duqv cuotv duqv aqv. Se gorngv maa guangc zuiz bun yie nor, yie bieqc douh nzuonx oc. Nor douh naaic guiex mbuo nyei biauv-hlen. Yie hiuv gorngv mbuo nyei ga'nyiec biauv naaic maaih diuh ndiangx. Maa, se gorngv maa guangc zuiz bun yie nor, maa zorqv ndie-baeqc liuz, liuz jienv laaic norm dorngx nor, bun yie guix naaic buatc, bun yie bieqc douh nzuonx hiuv dingc gorngv maa guangc zuiz bun yie nor. Se gorngv mv maaih ndie-baeqc liuz diuh ndiangx nor, yie guix nor yie mv dingh oc. Maa hiuv dingc gorngv maa oix yie daaux nzuonx nor, maa liuz diuh ndie-baeqc yie laaic naaiv bun yie. Liuz dauh nqox naaic ninh bieqc douh. Dauh nqox bieqc douh, dauh dorn naaic ninh bieqc douh nzuonx. Liuz nor douh nzuonx aqv laaix taux norm biauv oc. Ninh ganh hnamv gorngv, Weic nyei duqv maa liuz ndie-baeqc guangc zuiz bun mbuo liuz ni? Liuz nor douh jiex cie guix ninh biauv, guix nor dorngx nor, ninh mv zeiz gorngv buatc nduqc kuaaiv ndie-baeqc hnangv oc. Oi, ninh buatc ziangh diuh ndiangx nor, ninh maa liuz ndie-baeqc nzengc aqv. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Ziouv. Ninh maa guangc zuiz bun ninh aqv. Ziouv liuz taux ninh dorngx, ninh maa gorngv, A'hneiv gau, dorn duqv nzuonx. Yie gorngv mbuox meih mbuo, yiem naaiv 2000 lengh hnyangx, maaih norm dorngx, maaih norm ziepc nzaangc jaax yiem Go^go^taa. Haa^le^lu^yaa. Maaih norm dorngx naaic, maaih norm ziepc nzaangc jaax nziaamv guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Ziouv Yesu hingh jiex waaic nyei sic. Ih hnoi meih mbuo gorngv nduqc nyungc gorngv duqv hnangv. Laengz zingh Ziouv. Yie laengz zingh Ziouv Yesu guangc nqoi nyei zuiz. Ziouv aac, yie daaih caux meih. Yie oix zorqv nyei seix zaangc jiu bun meih. Naaiv se naaiv joux waac se nduqc joux waac bun meih mbuo gorngv duqv hnangv. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Ziouv. Ziouv hingh jiex. Yie gorngv zien, Việt Nam hingh jiex ih muonz bóng đá ih muonz oc. Ih hnoi bóng đá yiem Mỹ Đình se hingh jiex oc. Vâng, cứ buo không nyei oc. Ôi, Việt Nam vô địch fai ni. Mbuo mbaih ba'zangv bun mbuo nyei Việt Nam guoqv oc. Ôi, Việt Nam vô địch fai se. Gorngv naaiv duqv 2000 lengh hnyangx. Meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei fai? Gaengh naaiv 2000 lengh hnyangx, maaih dauh mienh ka'lengc. Laaix dauh mienh se hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex nernh nyei qaqv, hingh jiex daic nyei qaqv. Ninh nyei mbuox heuc Ziouv Yesu. Ninh nyei mbuox heuc Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Hnangv naaic mbuo Việt Nam có thể vô địch mv hnyangx oc. Aengx maaih Ziouv Yesu nor ninh zoux hungh jeic liuz yiem liuz mv goiv yienc nyei Tin-Hungh oc. Tin-Hungh, tin-dorngh dieh yietc liuz yiem oc. Ih muonz yie yiem naaiv tov meih mbuo fungx meih mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Yesu. Ziouv Yesu yietc dauh, Ziouv Yesu hnamv mbuo dauh dauh. Ziouv Yesu hingh jiex nyungc-nyungc, hingh jiex maanc sic. Ziouv Yesu, Ziouv mv zeiz kungx njoux nduqc laanh hnangv. Ziouv njoux mbuo ih muonz. Liemh mbuo lomh nzoih dongh Ziouv yaac njoux mbuo, mv zeiz kungx yiem mv naaiv haiz gorngv mv deix waac hnangv. Ziouv yaac njoux dongh yiem mangc vi dingc nyei mienh, mangc yiem máy tính, yiem điện thoại, yiem norm-norm lungh ndiev orqc. Thậm chí là có thể yiem Mì fai yiem châu Âu, Ziouv Tin-Hungh yaac njoux mbuo liuz orqc. Fai haaix norm dorngx yaac zeiz, fai yiem châu Á, fai meih mbuo ih muonz duqv haiz yie gorngv norm, mbuo haiz jangx taux dangh Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax gaengh naaiv 2000 lengh hnyangx ih muonz. Yie oix heuc meih mbuo daaih fungx meih mbuo nyei sienx fim, fungx meih mbuo nyei seix zaangc bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv guangc nqoi meih mbuo nyei zuiz. Ziouv hnamv mbuo yaac guangc nqoi mbuo nyei zuiz, bun mbuo dauh dauh maaih baengh orn. Mbuo jangx taux gorngv juoqc jaang wuov kuaaiv ndie-baeqc maa ndiux jienv ndiangx wuov orqc. Ziouv zanc-zanc jangx taux mbuo, Ziouv mangc jienv mbuo. Ziouv daaih guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Yie mv hiuv meih mbuo nyei mbuox, nhưng Ziouv Yesu hiuv meih mbuo nyei mbuox dauh dauh. Ziouv Yesu hiuv meih mbuo nyei seix zaangc, hiuv meih mbuo nyei seix zeiv. Meih mbuo ngam nzauh fai meih mbuo ngam kouv fai zuqc siouc kouv, Ziouv hnamv meih mbuo. Ziouv hnamv meih mbuo. Ziouv Yesu hnamv mbuo camv gau. Ziouv hnamv mbuo yiem Việt Nam guoqv. Ziouv hnamv mbuo dauh dauh. Ziouv hnamv mbuo dauh dauh. Ziouv hnamv mbuo dauh dauh. Ih hnoi Ziouv za'wuonc, ih hnoi Ziouv nyei nziaamv, meih mbuo weic Ziouv nyei mbuox maaih baengh orn. Ih hnoi yie oix tov meih mbuo dauh dauh fungx meih mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh yiem ih muonz naaiv, bun dauh dauh duqv Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv zorc longx nyungc-nyungc baengc, bun meih mbuo duqv bungx nqoi dongh zuiz nyei qaqv. Ziouv Tin-Hungh se dongh hungh nyei Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hlo jiex.